Welcome back to another video. Today I will be speaking in Nagamese. I'm so sorry for a non-Nagamese speaker. Aji ami mobile la kotha te alap samai loi kena kobole mon ase. Aro ami request kura ase, especially parents khan. Etu ami koa tu le bhal pra last tak hunise koile to, etu pra apni laga bacha to age hobo koina ami dangor akha kuri ase. Acha, mobile koa tu le ami khan sob jani ase. Mobile te sob kuch ami khan, sob cheez ami khan pai. Aro etu mobile tu le bhal pra ami khan use kurise koile to, ami khan mobile pra bishi shiksha hikabole laga, bishi cheez ami khan hikabo para laga bishi ase. Hoile bi ami khan etu mobile tu le bhal pra use kura nai koile to, etu pra life to biya hobole laga etu chances to bishi ase. Etu ami kobole mon ase. Aro parents khan lote ami request kura ase, apni laga bacha under 18, 15 khan tu le apni pra bhal pra handle kuri kena, control kuri kena, apni laga bacha to bhal pra etu mobile chula time te bhal pra saise koile, bhal pra handle kuri dise koile to bishi bhal hobo koina etu bi apni khan logote request kura ase. Ami khan sob jani ase, ketia lockdown impose kurise, sob school, bazar, office khan to ban hua karne student khan karne bi bishi inconvenient hoi jaise. Etu karne etia laga education system to le bishi bhag online pra class jai ase. To aji ami kobole mon thaka to le bacha khan to le online te class lua karne sob to le thaka manu khan hobi, nathaka manu khan hobi, mobile to le kini kena mobile pra he class to attend kuribole laga hoi jaise. Hoile bi question to le apni la bacha pra online te class lua to le tai bhal pra loise na lua nai? Etu system hisab te tai bhal pra timing hisab te etu online study tu le bhal pra loise na lua nai? Etu mobile to bhal pra chulai ase na nai? Apni etu janise na nai? As a father, as a mother, apni la bacha pra kinika mobile to handle kuri ase? Apni la bacha pra mobile to kinika use kuri ase? Apni etu janise na nai? Etu bi bishi important ase ama baba khan janibole karne. Kile koile dukhiya manu khan, specially remote area te, basti phale mobile kinibo napara manu bishi ase. Tate online class bi attend kuribo napari na kandi kena thaka manu khan bi bishi ase de. Hoile bi thaka manu khan ko, nohole middle class khan, kunba to kinibo, easy pra kinibo pare, kunba to le dhar bi kuri kena, kunba to le kamai kena bi dukh pra kini ase. Aro tate bacha ke di ase, bacha ke chulabole di ase. Hoile bi 80% bacha khan to le class attend kuri kena thakile bi, online te kuri kena thakile bi, bishi bhag tai khan la samai to le etu tai khan laga own way te he bishi use kura manu khan bishi ase de. Etu apni khan logote ami janai di ase. Bishi manu khan, ama baba khan complain kura bi ami dikhise, hunise, aro bacha khan use kura bi, kunba bacha khan to le games te, PUBG te, Facebook te, nohole alag alag te, kitab to puri ase koi hoile bi 24 hours bacha khan enika chulai kena, aro etu he nohoi kena tai khan bishi, tai khan pra nakuribole laga step tak bi tai khan punchi ja bacha khan bi bishi ase de. Etu karne ama baba khan laga duty ase etu research kuribo karne. Hosa pra ami la bacha to le mon di kena puri ase na nai? Hosa pra tai bhal pra tai mon di kena etu mobile to chulai ase na nai koa to le apni khan laga duty ase etu sabole karne. Apni etia la samai te apni la bacha pra mobile sai thaka bhal phale chulai ase na biya phale chulai ase etu najani kena apni ni sari dise koile ek din to le apni biya la khabar bi hunibo de. Apni la bacha bi biya hobole chance ase de. Etu karne apni khan la bacha khan sob biya ase kotha nohoi, hoile bi chances 80% to le chance to ase bacha biya hoi jabole karne. Etu karne apni khan strictly parental control to thakise koile etu pra bishi age hobo. Bacha khan nakuribole laga kurise koa matlab to le tai khan nasabole laga cheez bi sai kena thakibo. Aro dangor manu khan morom kuri ase koi kena morom kuribole laga love affair phale bi tai khan etu laga tak bi test kuribole mon ja pra kuri kena bi thakibo pare. eneka free pra bacha khan ke eneka pathai dise koile, free pra eneka sari dise koile to bacha to ki hobo na? Kile koile ama baba laga asli laga dhun sompati to apni laga gari, apni laga itu, apni laga gari, apni laga ghor, mati itu nohoi. Apni laga ama baba laga asli laga dhun sompati, apni laga asli laga dhun sompati to apni laga bacha ase to. Apni eku nathakile bi apni laga bacha ke bhal pra train up kurise koile to, apni laga bacha to le bhal pra apni cholaise koile to, apni bhal pra apni lead kuri kena jaise koile to, apni laga bacha to le ek din to le apni pra napara cheez bi tai pra kuribo paribo. Apni pra nokri kuribo napara itu bi apni la bacha pra itu nokri to kuribo paribo de. Ek din to le apni laga bacha pra apni ke khushi pra rakhibole ase. Etu karne apni laga dhyan to le ekdam apni la bacha logote dibo lage. Etu karne aji ama baba khan logote etu mobile bacha ke dia te ekdam bhal pra handle kuri kena dibole karne apni khan logote encourage kura ase. Nadibi koa nohoi. Nadise koile kinika online class to lobo na? Dibo lage. Hoile bi apni khan bi alap samai to dibo lage bacha logote bi. Bacha logote bi saath dibo lage. Etu pra etu bacha bi age hobo de koi kena apni khan logote etu bi encourage kura ase. Kile koile apni itya pra apni etu handle kura nai, apni la bacha ke handle kura nai koile to apni bishi apni late hoi jabo de. Before it's too late today, and this is the right time for you. Apni laga karne right time ase, apni la bacha to le bhal pra saath di kena bhal pra hikabole karne. Aro apni pra bi ketiaba apni pra bi bhal phale apni pra bi itu ase de, eneka ase de koi kena apni tai logote bohi kena, bacha logote bohi kena saath dise koile to kun jane itu pra bi grow hobo pare. Aro one thing, ama baba khan bi ekta apni khan bi itu janibo lage, bacha puri ase aro apni pra tai khan la samne te ekdam mobile te jor pra bajai kena ekdam enjoyment nisna, khushi nisna, ekdam ekta enjoyment over dekhai kena thakise koile to tai khan dekha samai te huna hisab te, "Oh, ama baba cholai thaka, baba pra cholai thaka," koina tai khan bi ekta restless, ekta itu pra tai khan la distract bi hoi jabo pare. Etu karne living example bi bishi important ase. Ama hobi, baba hobi, apni khan bi cholabi hoile bi ekta samai thakibo, bacha la samne te na cholabole laga, nohole ekta hisab pra cholabole laga, etu bi maintain kurise koile to bishi bhal hobo. Etu karne ami khan sob toile perfect nohoi. Still we are in learning stage. Ami khan to hikai kena jai ase, hodai hikabo lage. Itya bi ami bi hikai kena thaki ase. Hoile bi bacha khan bishi morom hoi ja karne, basti manu khan toile online te class lobo na pari kena kandi kena thaka manu bi bishi ase. Hoile bi ami khan la bacha khan kunba toile itu laga privilege, itu laga moka toile misuse kura manu bishi thaka karne ami khan bacha toile bhal hobole karne, likha pura hobo karne ami khan itya pra train hobo lage. Tai khan bhal hoise koile to aji ami khan la society to corruption bi hobo pare, aji ami khan la society toile napuncha bi hobo pare. Hoile tai khan la samai te ami khan la society toile ekdam bhal society, ekdam morom jana laga, ekdam Ishwar jana laga ekta society hoi kena ami khan age baribo. Etu karne ami etu short samai loi kena etu apni khan sob logote, ama baba khan logote ami etu kotha pra encourage kura ase. Ami etu samai loi kena alap etu mobile laga upor te kotha koa matlab toile ami pra apni khan pra bi bishi jani ase koi kena ami koa nohoi, hoile bi ami bi bacha khan ke morom kura karne, bacha khan bhal hoile to ekdin to ami khan la society bi bhal hobo koi kena etu biswas pra ami etu koa laga ase. Ami pra koa laga upor te galti hoise koile apni khan bi maaf kuri dibi, hoile bi apni etu bhal karne ase koile to aro apni loise koile to etu pra bhal hoi kena apni la bacha bi jabo de koi kena iman te etu samai to loi kena rakhi ase. God bless you all.